JFI murdabad! Murdabad, murdabad! JFI murdabad! Murdabad, murdabad! Ase ban ke Nepal Association to kehok netum prekre. Netum prekre, netum prekre. JFI murdabad! Murdabad, murdabad! JFI netum KSA pen pinremlo. Pinremlo, pinremlo. Nelitum KSA pen pinremlo. Pinremlo, pinremlo. JFI APHLC amei phu pen che-o nangji. Che-o nangji, che-o nangji. JFI APHLC amei phu pen che-o nangji. Che-o nangji, che-o nangji. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Unity long live. Long live, long live. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. KSA long live. Long live, long live. Kejang unity long live. Long live, long live. JFI APHLC arpu pen che-o nangji. Che-o nangji, che-o nangji. APHLC arpu pen che-o nangji. Che-o nangji, che-o nangji. KSA pen pinrem netum prekre. Netum prekre, netum prekre. JFI murdabad. Murdabad, murdabad. JFI murdabad. Murdabad, murdabad. KSA zindabad. Zindabad, zindabad. KSA zindabad. Zindabad, zindabad. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. Student unity. Long live. Student unity. Long live. Round de. Sitame alangli J I Kathar sitame ningjelo je KSA aphan pura nelitum aphan condemn lo, nangkelang rop asonsi alangli mathalo, nelitum lo charli asong pini an sitame ko-an akesung keboi pen nelitum kachechak nang, alangli lahai matha thema pusi nelitum lo charli asong pen J I Kathar aphan nelitum koisin serai kangtung. Kedamtang ko-an lo charli asong pen monit atum kithi kejang phatek kachethap nang. Abangphu ko-an kedo hi aphai si sap ne ipinlo, pini alangli halahai sap sedet ma, alangli halahai amang ma himan medet ma. Lo kecharli asong ko-an kangtingkuk pen kachesong alangli pini halahai mathathedet ma. Lasi nelitum lo charli asong pen ke mentuni majok a-political ladak phetan kachesong le vang tamai nelitum lo charli asong aphan ladak boycott ji alam lake un-e, lapen mane jongsi boycott alam jongsi ningje pute nelitum lo charli asong pen nelitum ta All Karbi Anglong nelitum ta kethur nangji. Arai do, nelitum tame thurji, nelitum mai chesongji, lo charli asong ke nelitum kaike sitame aphi chirure, lo charli asong nelitum dambomji, komatsi nelitum aphan ke boycott ma, hala aphan ke nelitum ta reach vekji lapen alangliphan abang ke nelitum lo charli asong abang ke nelitum pen ta condemn lo lapen nelitum aphan lo charli asong aphan isi alanglitum kedo si pining 2023 ke alangli nelitum KSA pu aphan lo charli asong aphan ke alanglitum a-team pen nelitum aphan boycott nangji pu alam ke lake KSA along ke kechengsi aphurkimo langno asonsi pini nangcheplanglo, lasi nelitum lo charli asong pen ke alanglitum aphan pinremlo. Silonijan hithi lo, nelitum kopi pusi la pini nelitum mephi kai nangkok ma J I Kathar kehai aphan. Athema alangli kedamtang apor ahut Diphu 5 Mile along, rong kethe along, la alanglitum mass rally program bilo. Laso program along alangli press statement kepidun, hadak juno dak, je Karbi Student Association atum aphan kopilo kehok ke, Kidnapper Student Association pusi alangli hoklo. Alangli konat authorize pensi la nelitum aphan lason kehoklo. Labang nelitum pinremlo. Karbi lo charli asong ajoine si pini Karbi arat, Karbi Anglong apharman. Ladak nelitum Karbi Anglong kesung kedo-an asai mo tame nelitum si kedamtang apor pen ta arjap bomlo. Laso asong aphan si alangli pinrem pu abang ke lake nelitum ning kangsamse thektiklo. Lasi alangliphan ason son ke political party along keklem ya right ta ave, alangli politics akam jongsi asai jongsi alangli klem thekthe pulote alangli APHLC along arpu pen, amei phu arpu pen alangli che-o nangji. Nelitum pen kehang pon abang ke. Athe alangliphan ajak ding-o pen nelitum mathalo. Alangli inut mesen a-leader si chemanpo Karbi Anglong aphan pusi nelitum munthi. Seta pini arni kopilo? Alangli Karbi arat angbong ta divide and rule si klemlo. Pini dak Karbi Anglong along kedo rapet akhei atum aphan ta divide and rule asai si alangli klemlo. Laso aputhak ke Dak peacefully kedo aphan ilitum ajak ding-o pen tame KSA atum arjaplo. Ta alanglitum kaiketa laso amen pensi politics pathu. Lasi laso aputhak ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen APHLC amaiphu J I Kathar aphan nelitum ahin pen condemn lo, lapen pinrem lo. Kevangji lang arni lapuson jongsi komatne asong atum ta KSA aphan ka-boycott kapinren alam kaningje pulote nelitum abangke lake chesong ponthipji, lapen nelitum jong pondakji. District Committee atum pen atum labangso J I Kathar labangso amephi kekai aputhak nanghin pen nangpachinidun kate. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong mate Bokajan District Committee pen nelitum pini ladak Silonijan along effigy burn mate J I Kathar alangliphan nelitum effigy burn kekai nangkok alamthe abangke lapuson helo. Karbi Lo Charli Asong aphan alangli boycott nangji lapen Kidnapper Student Association pusi alangli labangso Karbi Lo Charli Asong aphan nangkipu. Lasi nelitum tame Karbi Lo Charli Asong tame nelitum tame ning kekanglo mate ning kepunglo. Lasi nelitum tame alangliphan lapuson amortis tame nelitum non ladak me kai pon nangkoklo. Lasi alanglitum lapuson Karbi Student Association aphan, mate KSA aphan lapuson kidnapper pu ke-ir ke nelitum ning dukpik hangang lapen nelitum digest un-edetlo labangso aputhak ke. Lasi nelitum alangliphan me kai ke pusitame un-edetlo. Alanglitum lapuson la-an kamatha ajakong kavelo ma? Karbi Student Association atum aphan lapuson kidnapper lapu public athengno badangte social media along non chethang klup. Lasi alanglitum lapot velo bari kematha. Lasi nelitum kedamtang ningkan ko-an pen sitame ningkan 1959 ningkan pen pining 2023 labangso angbong Karbi Lo Charli Asong aphan nongno kipu badangte ka-condemn lapuson avepinlang asong kaprek kaprek ladak do-an atum sitame. Sitame alanglitum lapuson Kursing Timung lapen la J I Kathar alangtum labangso kaningje, labangso case lapen condemn, labangso keputhot abangke nelitum chechak un-edetlo. Lasi nelitum pini alangli amurti mate apotola tame nelitum me kai pon nangkoklo. Lalo alamthe abangke. Nelitum alamthe abangke lapuson helo je J I Kathar alanglitum labangso along KSA do atum aphan Kidnapper Student Association badangte KSA aphan boycott pu labangso alamthe alanglitum kaningje labangso aputhak abangke chokchepik hangjang. Lasi alanglitum KSA aphan badangte Karbi Anglong arat aphan maaf chohangvek nangji lapen diya chohangvek nangji. Alanglitum lapu-an kamatha keplengple, lapu-an kematha kechokche, lake Karbi Anglong arat tame alanglitum aphan kopilo accept un-e lake. Lasi alangtum lake non amat alanglitum labangso diya abangke chohangvek nangji pusi nelitum pini nangtum apherangke athengno pen sitame nelitum choningri mate pachinilo. Jongsi nanglitum aphan diya nangchohangdet pulo tangte nanglitum lapuson thakthak chesong thulang ma? Jongsi lapuson thakthak dothing madangte adap thip alanglitum lapuson Karbi Lo Charli Asong aphan diya chohangve madangte sorry chohangve pulo tangte nelitum kevangjilang arni tame nelitum labangso akachesong abangke ingtonte nelitum aphi-ong pathipon ongji pusi nelitum pini nangtum athengno sitame nelitum lamthe paklang ponlo.